Bɣiɣ kan ad d-iniɣ i wid i d-mlaleɣ zdat ujardin neɣ deg ujardin n tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ilmend tikli-akini i d-yellan ass-agi n wass n lǧemɛa, 26 yebrir 2019. Bɣiɣ ad wen-iniɣ surfet-iyi neɣ semmḥet-iyi, imi ṣṣut-nwen ur d-yeffiɣ ara, imi ruḥeɣ ad xedmeɣ lmontaj n la vidéo-yakini, a wi ken-id-yerren merra ad d-tawim, ad d-tferɣem ulawen-nwen, u ad d-tinim tiktiwin-nwen i d-seǧǧleɣ, nwiɣ seǧǧleɣ-ten-id, taggara lmikru-yaki i teṭṭfem deg ifassen-nwen, taggara ur yexdim ara, yebluki, ur ẓriɣ ara d acu yeḍran. Surfet-iyi, a wen-ṭṭalabeɣ ssmaḥ ameqqran, ẓriɣ tebɣam ad d-tinim aṭas n leḥwayeǧ, imahat lǧemɛa i d-iteddun ma nemlal-d, ad nɛiwed ad t-id-nawi, ula d aqcic-agi mecṭuḥ, ad t-iḥrez Rebbi, ula d netta yewwi-d awal ur d-yeffiɣ ara, wama amɣar-akini yeṭṭerḍqen d imeṭṭawen, semḥut-iyi, semḥut-iyi, semḥut-iyi.